koht U18 poiste arvestuses. Tänasel Kunda etapil Johannes Loko, Rico, Cristiano Tamm. Aplaus! Tänas on võimalus osta pehmet jäätist ja kõike muud head paremat ja seal parkla juures on üks roheline maja, kus ja tüdrukute mängud ka käimas. Vaatan, et neljas väljak on täiesti tühi. Mängijad. Minu iga. Ma lihtsalt ei näe nurga taha. Pika päeva jooksul juba enam siin nägemine ka ei tööta. Igal juhul minu iga. Väga vabandan. Aga igal juhul mängud käimas. Tõsta
Väljakul kaks, Männilan ja Stamm võitsid 2-0 ja sealt lähevad siis järgmised paarid peale ja mängima hakkavad siis meil väljakul kaks on väljakul kaks mängivad Lukas Lust Palatsvili Naudiga ja Veski Rahuaja palun kohtunikuks
ja hoiame siis nagu ikka tempot, et keegi väga pikalt päikese käes praadima ei peaks. Ja Haala-grupis Pihlak Mõls võitsid 2-0. Nii et saavad nemadki oma punktid kirja. Aga väljakule number 2 Lukas Lust ja Naudi Baratsvili lähevad mängima. Ja kohtunikuks Veski ja Rahuaja. Nii et hoiame aga tempot ja rütmi peal, et saaks mängudega järjest ja järjest toimetada. Ja väljak number 4 on tühi, ma vaatan. Nüüd ma küll näen õigesti ja Kerti ometigi. Kann, Ra ja Antson Soodla, palun väljak number 4. Ja Lipp, Kaubi on seal kohtunikult. Palun alustame mänguga.